Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Россиын ӧжыт табышын семьяослы выль выплатаос юнматэмын. Со 8-ысен 16 аресозь нылпиослы чакламын. Выльысь ужаны кутскиз вытъя службалэн ситуационной центрез. Ӧнерчиос экономикалэсь санкциос улсын азинскемзэ чакласа возёзы. «Айкай» театр кузь сюрес вылэ дасяське. «Большие гастроли» программаосын артистъёс Киров улосын ужалозы. Пекинысь Ижкаре берытскизы асьме паралимпиецъёсмы. Ижкарысь аэропортын соосты зэмос вормисьёсты кадь пумитазы. Ӧжыт табышен семьяослы выль выплатаос сётъян сярысь вераз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин. Со 8-ысен 16 аресозь нылпиослы тыриськоз. Таӵе юрттэт чакламын оштолэзьысен, но семьяос выплатаосты басьтыны кутскозы куартолэзьысен, соку кык толэзьлы чаклам пособие вуоз. Но вераны кулэ, кун юрттэт висъяськоз семьялэсь бюджетсэ, уждунэз, ваньбурзэ лыдэ басьтыса. Пособие чакламын огъя доход семьяысь котькуд адямилы люкылыса, толэзьлы тырмымон уксёлэсь ӧжытгес люкаське ке. Размер базовой данной выплаты составит 50% регионального прожиточного минимума на ребёнка и будет составлять в Удмуртской Республике 5752 рубля. В том случае, если семья при данной выплате не будет иметь доход выше прожиточного минимума, то назначаться будет 75-процентный размер регионального прожиточного минимума. Для Удмуртской Республики это 8358 рублей. Нош 8358 манет пособилы луыса но огъя доход семьяысь котькуд адямилы люкыса, толэзьлы чаклам уксёлэсь ӧжытгес люкаськиз ке, 100 процентъем выплата тыриськоз. Со 11 502 манет луоз. Чакламъёсъя, пособиез Удмуртиысь 50 сюрс нылпиослэн анай-атайёссы басьтыны быгатозы. Выплатаослы куриськонъёсты кутон усьтэмын луоз куартолэзе кун услугаосъя порталын. Элькунамы выльысь ужаны кутске вытъя службалэн ситуационной центрез. Отысь ӧнерчиос экономикалэсь санкциос улсын азинскемзэ чакласа возёзы. Пусъёзы ужбергатон удысын кылдэм шугъяськонъёс пумысен вуэм вазиськонъёсты. Соосты рос-прос эскерыса федерал центре ыштозы. Нош отын ини кулэ луись юрттэт ӵектозы. Есть риск приостановки производства, есть риск невыплаты заработной платы служащим, есть риск дебиторской или кредиторской задолженности. То есть вот любой вот такой риск, если вы у себя прогнозируете в своём бизнесе, то мы просим сообщить об этом в налоговую службу. Ситуационной центрысь ӧнерчиос доры вазиськыны гожтэт пыр яке лыктыса луоз. Тыро-пудо ивортонэз улосвыл управленилэн сайтысьтыз шедьтыны луоно. Тодады вайтом, та центр 2020-тӥ арын пандемия вакытэ кылдытэмын вал. Россилэн но Удмуртилэн флагъёсыныз но 100 котыр автомашинаос Ижкар урамъёстӥ ортчизы. Элькунмылэн шоркарез асьме армимес данъяса огъя Россия акцие ӧтиськиз. Руль сьӧрын кунмы понна висисьёс, сюлмаськисьёс, Украинаын мынӥсь спецопераци понна дурбасьтӥсьёс. Быдэс Россиен но главнокомандующиен огкылысь луэмзэс возьматыса автомашинаос Z букваен пусъемын вал. Ижкаре вуизы Можгаын, Воткинскын улӥсьёс. Люкаськемъёс пӧлысь 60 процентэз ожгар пыр ортчемъёс. Я считаю, что важно поддержать сейчас непростое решение президента и поддержать государственность нашей страны в первую очередь. В частности, это важно, потому что нужно показать, что мы действительно сплочённый народ, что мы понимаем, что происходит. Автопробег Вормон скверын йылпумъяськиз, отын ужлы но ожлы сӥзем монумент доры сяськаос понӥзы. Лемтэй энцефалитлы пумит прививка пуктон вакыт кутскиз. Тодады вайто, вакцинаци кык люкетэн ортче. Нырысетӥ люкетсэ коньывуонэ, шуркынмонэ пукто, кыкетӥзэ тулыспалэ, южтолэзе. Нош ар ортчыса ревакцинаци лэсьто. Собере вакцинациез куинь арлы одӥг пол ортчыло. Мийым лемтэй энцефалитлы пумит прививка 122 сюрс пала улосчиосмы пуктэмын, 97 сюрсэз пиналъёс. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, вакцина 95 процент пала прививка пуктэм муртъёсты утe. Черлан учыръёс луо ке но, висён капчигес но секыт бервылъёстэк ортче. Кылем арын лемтэй энцефалитэн 29 адями черлаз, ньылез соос пӧлысь пиналъёс вал. Нош огъя лемтэй куртчиськон 17 сюрс учыръёс пусъемын. Быдӟым постэ пыризы инмарлы оскисьёс. Таиз визян тужгес кузез но кужмоез. Со 50 нунал кыстӥськоз. Радъяське со Иисус Христослэсь пустыняын 40 нунал ӵоже кӧс воземзэ тодэн ваён вылысь. Быдӟым пост дыръя чурыт куронъёс пуктэмын котьма ласянь: астэ возёнын, сиёнын, юонын. Та дыр сётӥське вӧсяськыны, ӧпкелыны, ӟеч ужъёс лэсьтыны. Нош шулдыръяськонъёслэсь черкын ужасьёс палэнтӥськыны ӵекто. Озьы ик чакласькыса сиськоно, лэземын ӧвӧл сӥль, курегпуз, йӧл. Визянлэсь тужгес кужмо нуналъёсыз нырысетӥ но берпуметӥ арняяз. Кӧс утён Быдӟым нуналэн йылпумъяськоз, туэ со 24-тӥ оштолэзе тупа. Быдӟым пост вакытэ мугорлы, ёзвиослы кулэ луись витаминъёсты бакча емышъёс сётыны быгатозы. Пӧзьтэмез яке сылалтэмез ӝӧк вылын луиз ке, сюдэмен уд курадӟы. Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртысь Вера Кузьмина бакча сиёнъёсты кынтыса, сылалтыса трос дася. Нош ужез кутске вазь тулыс ик. Укно дураз будэтыны ӧдъя. Кибашлы нылкышноен тодматскиз Вероника Ваулина. Таиз лобелия. Кык турлы татын: тӧдьыез и лызэз. Киземын в начале месяца. Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртысь Вера Кузьминалэн корка пушез зэмос садлы укша. Дораз пӧртэм турлы сяськаос но будосъёс, нош уд мертон борды выль арысен басьтӥське. Нылкышно тулыслы дасяське ини, туннэ бакча емышъёсызлэсь кидысъёссэ кизе, укно дураз будэтэ. Таосыз сугонъёс. Соос тоже кидысэн ик кизисько. В начале февраля. Ке зоры туж ӵем, сое кисьтано. А если зоры ку сое ке мертӥськод бакчае, со вообще само собой приживается. Но кыӵе солы ву кисьтанэз кулэ ӧвӧл. Таӵе сугонлэн одӥг йырыз 600 грамм кыске, шуэ Вера Васильевна. Нырысетӥ емышъёс пӧлын пӧсь турын перец киземын ни. Гужем теплицаз мертоз. Озьы ик дыр вуиз помидорез но удатыны. Если вазь ке мертӥськом, то уже в начале июня сиськом, а помидоры только в середине июля, в конце июля. Вот. Кубистаосты тоже вот раннезэ мертӥськом ке, кезиськом ке вазь, то соос вазь вуэ. Уже стараемся в июне, чтобы уже была свежая капуста, пока картошка ӧвӧл свежаез, ми кубиста сиськом ини, и кабачки тоже вазь карком. Нош толэзь ортчыса кияр кизёз. Кузьминъёслэн семьязы бадӟым, нылпиоссы карын уло. Ваньзэсты ар ӵоже ческыт сылатӥськемъёсын куноятэ. Вера Васильевна аспӧртэм емышо будосъёсын но паймытыны тырше. Кылсярысь, укно дураз финикъёсыз шумпотто. Нош таиз Сочиысь куштӥськем санаториысь ваемын. Чеберезлы синмаськыса удзэ кутӥ, шуэ Вера Васильевна. Кыӵе будос уг тоды, кедрлы укша кадь, валаськыны тырше со. Сяськаос но будосъёс со нылпиосы кадь, мылкыдзэ усьтэ Вера Кузьмина. Как султӥсько, первым делом сяськаосме котыртӥськисько. Как вот маленькие дети, ведь первым делом мынӥськод пичи нылпиос доры, а мон первым делом, нылпиос татын уг уло бере, мон первым делом сяськаос доры мынӥсько. И туннэ но озьы ик. Вань рассадаосме в первую очередь обхожу все окна, сэре потӥсько гидэ скал кыскыны. Сяськатэк корка шулдыр ӧвӧл кадь. Кадь потэ мыным. Вера Кузьминалэн лель малпанэз пальма мертыны. Лэзёз-а выжы, азьпалан одно ик эскероз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» кун театр кузь сюрес вылэ потыны дасяське. Артистъёс лулчеберетъя Россия министерстволэн «Большие гастроли» программаяз пырисько. «Мы — Россия» федерал ӵектос улсын туэ быдэс кунысь тужгес усто 36 фольклор коллективъёс но 260 театръёс Россиез котыръялозы. «Айкай» театрмы Киров улосын улӥсьёсты удмурт фольклорен тодматоз. Бадӟым гастрольёсы потон азьын «Айкайёслэн» берпуметӥ репетициоссы мыно. «Айкай» театр «Мы — Россия» нимо федерал проектэ шедиз. Россия ӵектосэ артистъёс кыкетӥзэ пырисько ни. 2020-тӥ арын, жаляса верано, пандемия сэрен гастрольёсы потыны ӧз быгатэ, нош туэ удалтӥз. Ми та конкурсэ пыриським но вормонэ потӥмы. Туэ вераны кулэ, та гастрольный концертный планэ пыртэмын, дурбасьтэмын 36 коллективъёслы Россиысь, самой яркыт коллективъёслы. Та юрттэмъя, та федеральный проект юрттэмъя ми быгатӥськом али гастроле потыны Киров улосэ куать концертэн. Киров улос удмурт лулчеберетлэн кӧкыез, шуэ театрлэн балетмейстерез Андрей Прокопьев. Туннэ но отын трос удмурт гуртъёс. «Айкайёс» Киров улосысь удмуртъёслэсь фольклорзэс но концертъёсазы возьматозы. Постановкаосамы Киров улос вылын улӥсь удмуртъёслэн фольклорзы вань. Ми со материалэз люкаськом, сое, со вылын ужаськомы, но берен калыклы ик берыктӥськомы. Мед тодозы, мед валалозы, макем узыр удмуртъёслэн фольклорзы шуыса. Два, три, четыре. Нош кыӵе концерт удмурт тыпыртонъёстэк? Чапак эктонъёсынызы «Айкайёс» учкисьёссэс паймытозы. Узыресь но яркытэсь костюмъёссылы но синмаськытозы. Бадӟым гастрольёсы тужгес но усто программазэс дасязы. Сям-йылолъёс луозы уйшор пал удмуртъёслэн но, лымшор пал удмуртъёслэн но. Тани сям-йылолъёссэ возьматом удмуртъёслэсь, Татарстан Республикаысь удмуртъёслэсь но, Башкортостан Республикаысь. Соин ик мон малпасько, ту программамы туж тунсыко луоз калыклы учкыны. Удмуртъёслы гинэ ӧвӧл, ӟучъёслы но, ваньмызлы, кин лыктоз концертамы. «Айкайёс» кузь сюрес вылэ 11-тӥ южтолэзе потозы. Гастрольёссы усьтӥськозы Вятские Поляны карын. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Пекинысь Ижкаре берытскизы асьме паралимпиецъёсмы. Жаляса верано, улонысьтызы валтӥсь стартазы соослы потыны таяз радэ ӧз кылды. Китайын ортчоно паралимпи шудонъёсысь Россиысь спортсменъёсты палэнтӥзы. Но Ижкарысь аэропортын спортсменъёсты зэмос вормисьёсты кадь пумитазы. Асьме паралимпиецъёсын самолёт Ижкар аэропортэ бер ӝыт пуксез. Спортсменъёсты пумитасьёс быдэс возьмаськон зал тыр люкаськизы. Со фанатъёссы, чыжы-выжыоссы. Китайын та нуналъёсы ортчись паралимпи шудонъёсы Россилэн командаяз асьме улосчиосмы пыризы. Со «Удмуртия» следж-хоккей клублэн ёзчиосыз но, куасэн бызьылӥсь но биатлонист Владислав Лекомцев. Но Китае вуэмзы бере ик Россиысь спортсменъёслы ивортӥзы, соосты шудонъёсысь палэнтӥзы шуыса. Ми вуим Китае, и 8 часын ӵукна ми потӥмы уже тренировке, вань спортсменъёс настраиваться кариськизы, карисько вал, ми тренировка бере лыктӥськом, после сиськем берамы милемлы верало то, что милемыз опять отстраняют. И со, конечно, мон даже вераны уг быгатӥськы со кылъёс, кыӵе состояние мон испытывал. Малы ке шуоно, тямыс ар дасяськид олимпиадалы, а теперь ещё 12 ар. Со вообще секыт, туж секыт. Паралимпиадалэсь палэнтэмзы ваньмыз понна чиликтэм кадь луиз, шуэ Влад Лекомцев. Тросэз синвуаськизы, но асьме шаерамы таӵе шуныт пумитамлы туж паймемын но шумпотэмын спортсмен. 2014-тӥ арын Сочиысь паралимпиадаысь медальёсын бертыкум но таӵе ӧй вал, шуэ. Адямиос туж шуныт кылъёс веразы, и со туж сюлме пырымон кылъёс, и таӵе удмурт калыкен можно ещё ньыль ар чиданы, и ми ещё вералом кылмес и быгатом вормыны. Киосты лэзьыны — та веран асьме спортсменъёслы уг тупа. Асьме паралимпиецъёс быгатонтэмзэ но котькинлы адӟем карымон возьмато. Сейчас решается вопрос о создании международных лиг вместе со странами Азии, со странами ШОС, БРИКС, СНГ. Наши спортивные планы очень тесно сейчас связаны с Республикой Беларусь. И в любом случае наш спорт будет продолжаться. Нош южтолэзь пумын асьме спортсменъёс Ханты-Мансийске мынозы. Отын паралимпи программая ӵошатсконъёс ортчозы. Светлана Добрякова, Дмитрий Вороновнин, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та нуналъёсы элькунамы вуэм кезьытъёс арня пумозь кыстӥськозы. Ортчем уин куд-ог ёросъёсын 31 градус кезьыт вал, нуназе шунытгес 13 градус кезьыт возьматэ. Чакламъёсъя, южтолэзь кутсконын куазь вить нуналлэсь кема эсэпезлэсь 6-7 градуслы кезьыт возиське ке, сое аномалия шуыны луоз. Шуныт арня нуналэ гинэ кариськоз, соин ӵош кӧня ке лымыяны быгатоз на. Туннэ понна ваньмыз, ӟеч луэ.